Так, jigitler. Búgin, как, kompyuterdiń zatların almastırıp, jigitler. Sol ushın keshigip qaldım. Bársheńizge assalawma áleykum. Mine, jigitler, сразу ID parol taslap beremen. Kúttirmeymen sizlerdi, jigitler. Sizler hám kóp ne qılmay, jigitler, layklardı basıp otıramız, ya. Gúmbirletip jibereyik ǵana, jigitler. Максимальный, jigitler. Qoldan kelgenshe alıp baramız. О, брат, салам алейкум. Стрим гамет, бро. Как всегда, я здесь, да. Hár dayım sen usı jerdeseń. Фина, Фина. Wa aleykum assalam, jigitler. Bárshege assalawma áleykum. Да, sizlerge техничный, поименно. Так, jigitler. Sizlerge ID parol taslap beremen, jigitler, ekran sál aq bolıp qaldı. Durıs emes. Так, salam, salam. XS, чё то, чё за, ey? Qaysı XS, jigitler? Kóremiz, XS bolsa, Azizbek Ómirbek. Barlıq komandalar qaytıp atırıptı. Bizlerge bir talay komanda kerek, jigitler, kóremiz. Qaysı komanda isenimdi aqlaydı eken. Jigitler, качество keshe sál onsha emes bolıptı. Sol ushın búgin sonı tuwrıladıq. Sol ushın как sál keshiktik, ya, jigitler, tuwrı túsinesizler. Sizlerge качественный, jigitler. Joqarı sapada kerek ǵoy, jigitler, стрим. Как bizlerde uyalamız, jigitler, qanday joqarı качествоda bolmasa. Zinatdin Artıqbaev, alǵa Qaraqalpaq. Да, jigitler, alǵa Qaraqalpaq. Alǵa Qaraqalpaqstan. Alǵa Qońırat, да. Qońırattan hám barshılıq, ya, bizde. Dawıs qalay? Dawıstı kóreyik, qáne. Dawıs bári saz. Уже 16 игрок. ID parol. ID taslandı. Waqtı 21. Neshe desem eken, ya? Biraq, birinshi match, sál keshigip qaldıq. Start. Kire berse, jigit. Beluga degen men, брат, 100 ushın raxmet. A, Sultanbekich. Beluga. Да, болды, tanıdım. Durıs, ya. Neshede? 21:38, jigitler. Kirip alıw kerek aǵaylarımız, ya. Давай, layk, jigitler, toltırıp taslayıq, qáne. 23 игрok. Jaqsı. Barlıǵı tasaldı. 20:38. Endi mına jaqqa waqıt qoyıw kerek. Da, 7 minut. 7 minut qaldı, jigitler. Tezletemiz. Tezletip, tezletip taslaymız. Уже 29 игрок, ha? RS, KHZ, 95, VIP, KR, KN. Usmanov, nege qarap júrsiz? Chatqa qarap júr, Usmanov, RX, aha, 12201, Hero, aha. Hunterler, Akatsuki, VCF. Júdá, júdá, júdá jaqsı. Tak. Ne desem boladı? Tak. 44 игрok, júdá jaqsı. Jigitler, layk basıp aktiv otıramız, ya, búgin как qızıq boladı. Jigitler, sizlerge aytaman, 200 dana búgin layk qılsańızlar, jigitler, sizler ushın bir RP. Bolmasa, 44 игрок. Tak. Tak, time, time. Это кайф, jigitler. Tak. TB, AX, VCF, Hero, SP, 12200 bar, VCF, RX, NX, 95, USA, VIP, KHZ hám de Boy, Boy degen jigitler. Terror, jańa saǵan eskerttim, a, bratishka. Assalawma áleykum, strim kórmey sharshama. Wa áleykum assalam. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Dushqa raxmet qollap atqanlarǵa. Tak, baslanatın waqıt bolıp qaldı, ya? Júdá jaqsı. Toqta, toqta, toqta. Tak, jigitler. Aha. Shıǵarıp jiberdi ma bir zat deydi. Arslanbek, Arısbek, здравствуйте. Men terrorman. Terror, men saǵan ayttım ǵoy jańa. Súwretiń joq boldı, avatarkańda. Ya, bratishka. Tuwrı túsineseń ǵoy, jańa óziń aldıńa ótip, inim bolsın, súwretińiz joq boldı dedim ǵoy. Joq bolmadıń ǵa. Bilmeymen, Nókiste kibersport orayı bar ma? Bilmeymen, jigitler. Bizlerde joq. Olar, как, jigitler, документальный bolǵannan keyin, как, olar, наоборот, hesh kimge aytpay, ózine tanıs bir komandanı shaqırıp alıp, sóytip, sóytip ótkizip jiberedi bular. Короче, Arısbek, Qońırat esport igrokı, húrmet penen aytıp otırman. Seni sıyladım, inim, dep. Sen oraza ayındasań. Maǵan ókpelewiń как orınsız. Sebebi как qayta-qayta tústim saǵan. Sen, bul jerde qaraqalpaqtıń igrokları oynap otırıptı. Jas úlken aǵalarımız bar, kishilerinde qarındaslarımız bar. Men saǵan túsindirip ayttım. Jańa ǵana. Sonday túsinbediń. Joq, ol uyat boladı dedim. Túsinbedim. Ya, jigitler, oyınǵa qaytamız, ya. Oraza ayındasań, ещё onday zat bolmaydı bizlerge. Kommentariy etemiz. Barlıǵı tayın. Úlgere almay qaldım. Ничего, jigitler. Úlgere almay qalǵan bolıp otıramız, ya. FIFA strimde uqlap qalǵanıń yadıńda ma? Men bir ret emes, neshe márte uqlap qaldım, Toksik. Qaytıp aytıp, óytip aytıp, men hesh zattan uyalmayman, jigitler. Hesh kimge qarası emespiz, jigitler. Qoldan kelgenshe xızmettemiz. Uyqılap qaldım bir neshe márte. Toksik. Belsendi emespen, strimnen bólek te jumıslarım bar. Aha. Qay mánis aytıp otırsań, maǵan qızıq emes. Sizler qanshelli jaman adamlar kelip, xeyterlik qılıń bizge, kopeyka. Tásir etpeydi. И потом bizlerge bárshege áwmet, jigitler, ya, oyınǵa qaytamız. 20 komanda, 55 igrok. Áwmet tileymen, sharshamań. Raxmet. KKZ Gold pa? Assalawma aleykum. Boldı. Ey, чё за, ey? Assalawma aleykum. Seniki donator emes pe ediń eken? Bir jerde áwmet, Viktor. И потом. Mına jaqta bizlerge. Mına joqarı. Tolıq shaqlawǵa jeter qaytamız házir. Azǵana alıp tur. Tak, boldı. Da, bir emes, jigitler, sizlerge eki strim bar. Igrogımız da bar. И sizlerden, как, qáne, strim qılıw, qolıńızdan kelse, jigitler, strim qılıń. Boldı. Qalay, качество óldi ma, jigitler? Keshe, как, tınıq emes bolıptı ǵoy, aytsańızlar boladı ǵoy. Paydası joq edi. Keshe basqa neme isledik, jigitler. Basqa kompyuter menen strim. RS. Aha, RS bizde full. Bul jaqta OSS, Kasachi, VCF Esport, da. Tak, bul jaqta. Ну, Milta da. SP, bizde USA igrokları, KKZ, Ax, Akatsuki, Xan degen igroklarımız da bar eken. 95 Esport, Akatsuki, aha, jáne kimler bar? Reno, RX, Ken. Fari, qız bala igroklarımızdan VIP. VCF Esport. RS, aha, jigitler, kórdik, ya, barlıq igroklarımızdı. Fari. Jalǵız qaptı, jigitler, Fari, qız bala buǵan qaramastan kóremiz. Ritbadan sálem dep kettim, Siyaz aǵa. Oy, da, jigitler. Qanday donat? Donatyer dedim saǵan. Nikiń da sonday igrogımız bar, sol emes pa, nikiń dep atqanım ba? Ya, ya. Siziń áwmet, assalawma aleykum. Wa aleykum assalam, jigitler, barshege assalawma aleykum. Da, jigitler. Давай, Sezonnan qollap keteyik. Qollap otırayıq. Olam qanday strimde atqan eken, top ala berse boldı. Ózine как достоин, jigitler. Ol óziniń oyının kórsete aladı. Ё-моё, Fari degen akkaunttan Teslonıń ózi oynap atır eken, jigitler. VIP igrokları. Чё за, чё за? Aydos! Starrage Usmanov. Да. Barlıǵı dos, jigitler, bir-biri menen onday ne joq. Adam onday joqarı dárejede konfliktler joq. Barlıǵı dos. Barlıǵı bir-birin húrmet etedi. Sebebi barlıǵı ózimizdiń bir millet, kishkene ǵana qaraqalpaqtıń balalarımız, ya. Dadushka, jigitler. Sezonda qollap ketemiz. Sezonnıń strimi, jigitler. Bul jaqta. Oyınların kórip baha berseńizler boladı. Biraq házir de ólip qaldı. Davay, qorqtıń, jigitler. Davay, otpiska islep taslaymız, endi qorqıp qalmasań dep. Tak, SPRH. Aha, aha. Fight kóreyik, qáne, fight. Qayaqta, jigitler, bizlerge fight kerek. Sonsha xalıq qarap otırıptı. Muzatop, Rayan Cruel, Rayan Strong, Rayan Klan igrokları. Sakiya, Qońırat Esports. Tak. RX igrokları da bar, da, altınshı. Da, birge eken RX penen. KN. Altınshı komanda hám de 18-komanda, jigitler. Qızıq endi boladı. Reno Cruel. Áke. No. Muzatop. Nok. Aha, da. Óz qarsılas komanda igrokların nok qılıp qoyıp, srazu добить oynap turıptı. RX igroka, da, Muzatop tárepinen jáne nok. Legend hám de Make. Birge eki jaǵday qaldı bul jerde. Muzatop. Reno igrokları. Nok. Уже minus. Tak. Eki bir jaǵday. Sake. Muza. Tak, minus. Bul jerde 10-komanda usı jerde oyın toqtatıwǵa májbúr boldı. Ketken jeri usı boldı da. Jigitler de qattı ketip qaldı, ya. Akatsuki, Deydara. Da, bul top igroklarımızdıń biri. 95 region, Tórtkúl. Bular jigitleri bul jerde. King, Sher, Asu, Gold. Abu Gold. 95. Full. Júdá jaqsı. Tak. Onda Nukus Unity, NKS, Nukus Kibersport. Da, keshegi kún Nukus Kibersport klanı jigitleri kúni desek te boladı, ya. Iltimas, jigitler. Ya, qálegeninshe, jigitler. Vizit bassań, qáleseńizler. Bereke. Oynań qáne. VCF Esport, Akela, Psix, Jasik, Jasik, так, что за Jasik минус? Так. VCF Esport, Шейх, Арабский, Bo, King. O, VCF Esport. Что за forma qayttıńlar ma? Toǵız kill. 12 komanda. 35 igrok házirde. Da, endi qırǵın barat boladı, jigitler. 13 Esport igroka Miron. Da. Tútip ketti sol jerde. Akatsuki igroka Deydara jalǵız. Tak. VIP Ax, USS, Psix. Júdá jaqsı. Tak. Tak, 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 tak. VIP igroka Aydos. И, чё за, ey, bul jerge fayt bolajaq bular. Витя Фес против Ilgara. Дальше basıwda Арабский шейх, Boa King. Так. Jaman emes, bizlerde segiz kill. 16-komanda. 23-komanda. 23-komanda bizlerde barıwǵa jaqın. Sheyx уже baslap berejaq bul jaqtan. VIP, ekinshi komanda. 16-komanda. Futbolǵa tayın ba? Nat, what? No name Evropamızda bar. Brat, meni Titan demese, Kef deme dep ayt. Titan igroksań ǵoy, Kef deme. Sonnan keyin prak bola ma? Da, prak до конца boladı. Azada Atabekova. Atabaeva, ya? Azada Atabaeva. Da. Usıdan keyin Miramar kartası boladı. Tayın otıramız, jigitler. Rinat. Isef Esport. Tak, Arabskiy, чё за, ey? Molotqa túsirdi. Al, Isef Esport usı jerde barmasa qáte qıladı. Sebebi házirde formada, Arabskiy. Da, davay, men semyaqtap dep. Inkes. 16-komanda kútiwge tayın emes eken. Ha? Чё за, sonda kim qaldı? Ha, Dáwlet qaldı, jigitler, bul jaqta. Dáwlet, далеко. Shıǵıs jaqta ǵoy Dáwlet. Da, komandaslar. Minus Dáwlet bolsa turǵızıwǵa qarap, turǵızıwǵa háreket etip atırıptı bul jaqta. Biraq eki komanda az bolıp turǵanday, bul jaqta tórtinshi komanda hám jetip kelip atırıptı. Da. Átteń. Al. Boldı, jigitler. Ekinshi komanda jáne jetip keldi. Bul jaqta Kean jetip keldi. Sheyx, Bo, King. Da, Arabskiy minus qıptı ǵoy. Altı kill. Da, komandań da eń aldı kill bolıp endi baratqan gezde. Qaǵılıp qalsań jaman da, ya. Roko. Bo, King. Все. Да, все, хорошо. Maman. Ey, Fes Sport. Davay, bizlerge oyın kerek. King. Ya, usı jerde tochkasın qoyıp jiberdi. King edi bul jigit, Isef Esport igrokı. Bul kapitan edi. Al, bul jaqta fight. Xan igrokları Aks. Bizde Xan igroklarınıń dárejesi belgisiz. Qalay dárejede oynaydı? Qollarına ne keledi? Da, sál basqa bolsa hám, basqa komandalardan sál bolsa hám, как, ishten bilip otıramız. Boljap, ya. Xan, M23 hám de Akatsuki igroklarına qarsı. Davay, jigitler, sizlerden layk, komment, qollawlar kútip qalamız. Xan 23, Akatsuki. Так. Tak. Skill. Ha. Ha. Aha. Davay, Xan. Max. Dáwletbek, tak, men ashayın, kóremiz. Bul bárshe utqan ózimizdiń aldınan belgilenip qoyıladı, jigitler. Kim ashadı eken dep. I, ну, tak, házirshe, jigitler, sál irkilip, i, ana nege, turnirskiy lobby ashıwǵa waqtımız bolatqan joq, sonı tabıwǵa. Bolmasa, igroklar. Ya. Xan. Jigitler, akciya igroklarınan joqarı keldi. Bul faytta 14-komanda jeńiske eristi. Bul qarsılıqlarda jeti komanda, 19 igrok. Da, jigitlerde ósiw bar. Tırnaq, ha? Oxa. Roma 03. Qaraqalpaqstan deydi endi. Jaqsı. Roma, Kazachiya, Jaguar, bul komanda tolıq eken. Xan igrokları. VSS, VIP 95, KN, RX, Max, VCF. Júdá jaqsı. VIP. Usmanov, Aydos, VIP igrokları. Hám de VCF Esport. Júdá qızıq bolǵan. Qızıq boladı. Davay. Da, bul jaqtan Usmanov texnichniy. Da, nok. Davit ettiriwge jol qoymasa kerek. Aydos. Ekewin de janadı sheship. Bul jaqtan. E, qurı qarap ótpeytin shıǵar, Qaraqalpaqstan. Oy, mıyaqta eki qoraz shoqısıp atqan gezde Qaraqalpaqstan degen igrok, ey, awzın ashıp ótip atqan qara. VCF Esport igrokları jáne de keldi. King, Bo, Aydos, Janaz. Yabay. Bul faytta Aydos jeńiske eristi, al biraq jáne de igroklar bar. Aptechka urıwǵa jol qoymasa kerek. Bo, Aydos úlgere ala ma? Da, úlgere aldı. Da, Bo. Aynadıń tesikten qaraytın boldıq qoy, sizlerdiń faytlarıńızdı kóremiz dep. Xan, eki nok, уже bes kill. 10 killerge emesten, jigitler. Yaq, ol ashpasın, azada otpay. Jigitler, birewge ol ashtın, mınaw ashpasın emes, ol ózińizdiń svyazıńızǵa baylanıslı, jigitler. Edward, assalawma áleykum, áleykum assalam, jigitler. Qaraqalpaqstanda. Sonıń ushın júrmiz. Qaraqalpaqstanda bolǵan ushın júrmiz, aǵa. Tak. Tak. Tak, altı komanda. Júdá jaqsı. Так, degen. 95. Aha, 95 region i qarsılasları RX. Aha. Altınshı hám de úshinshi komanda toqnasıw kelip atırıptı. Tak, úshke tórt. Komanda ya nok bar. Da, Alex Iroka. Kelip ketti. Legend nok, i bul jaqta Sáke ǵana qaldı. Aha, altınshı komandadan Sáke qaldı. Ne, birge bir desek te boladı. Komandalar Sanok edi, Abu Goldta. Da, minus. Sáke jeńiske eristi. Tórt komanda, bes igrok. Kimde joqarılaw imkaniyat? Álbette, jigitler, Xan igroklarında. Sebebi eki dana igrok bar. I qalǵan komandalarda bir-bir danadan. Assalawma áleykum, áleykum assalam, Jasik, Qaraqalpaqstan, Eduard, da. Baǵana bir eki skvad, zonaǵa úlgermey qaldım ba? Skvad joq. Qoyshı, kepten. Házir kóremiz. Eki skvad joǵalǵanday deyseń. Aha, Xan igroklarına segiz kill. BCF Esport. Da, komanda esabında jigitler 18 kill. Biraq bul da úsh kill. Úsh de jaqsı, minimum úsh killdan hár bir dana igrokka. Da, layk basıp, komment jazıp, davay dep kirip, podpisaciya basıwdı umıtpay, solay kirgennen keyin srazı jigitler solay ketip qaladı da. Da, eń mına jigitler bizde de qollap, komment jazıp, layk basıp otırǵan igroklarımızdıń oyını ashıladı. Tak, Xan igrokları. Xan, M23. Úsh, bes, segiz kill. Bo. Bayqadı ma bul igroklardı? Da. Xan. Úsh solo i bir duo. Aks, VCF, Xan, Ken. Sáke ne isteydi? Eki kill. Akatsuki. Deydara. Aha. Bo. Da. Bo, usı jerde. Qadaldı. A, bılayınsha Erangeldi desey, kepte me? Eki skvad jawatında hesh kim kórmedik ǵoy. Xan. Biraq ta olay. Bir igrok eki skvad jawǵan soqqa deyin bolǵan joq ǵoy, jigitler. Bir matchtıń ózinde. Sáke. Sizlerge ne, qaraqalpaqtıń jigitleri podarka ma ne endi? Magiya. Jaqsı, áke bol. Deydara. Aktiv túsip ketti ǵoy. Aktiv túsken joq, jigitler. Aktiv júdá zor. Sen túsip kettiń, Miran. Sen kórinbey atırsań. Tak, ózińiz qanday telde oynaysız, jigitler? Men kompyuterde ashıp qoyaman. Kompyuterde oynayman. Sake, Qońırat eSports, úsh komanda, tórt igrok. Qan igrok, ey, M23, ne istep júrsiń dalada? Toǵız kill, bizde taza komanda. Aks, Deydara, júdá jaqsı. Qan igroklar, jigitler. Tak, qıynalıp ketti ǵoy, mına igrok kútemiz dep. Komandalar kútemiz dep. Ya, jigitler, podpisaciya basıwdı umıtpańlar. Bálkim búgin jetsek, búgin, jigitler, RP qoyıp jiberemiz. Tak, 2000 aǵayinǵa jetsek, bir RP bizden. Eger búgin, jigitler, búgingi strimde 200 dana layk jıynasaq, sizler layk basıp aktiv otırsańızlar, jáne RP qoyıladı. Hár 200 layk ushın bir RP, jigitler. Bolmasa, top 1 MVP ushın qáleseńizler, 4 mart ushın 600 sum salıp beremiz. De, qálegeniń, jigitler. Bolmasa, chat. Deydara, Akatsuki igrok. Hám de Xan. Birge bir jaǵday. Deydara. Ping óte, óte joqarı, júdá joqarı. Tak, há, jigitler, ekinshi matchqa tayınbız ba? Bizde Akatsuki igrok, Deydara, jalǵız bolıwına qaramastan top 1 alıp ketti. Bárkella, Xan igrokları, One Kill Seven, M23, bizde taza komanda. Top 1 alıwǵa jaqın edi degenmen. Tak, asıqpadı qalǵan igroklar. Mına Xan igrokları asıqtı, One Kill qattı asıqıp ketti, ya, jigitler. Aksta, Aksta, jigitler. One Kill. Júdá jaqsı. Ken, Qońırat eSport, Sake, Make hám de RX igrokı, tak, altı kill, top úshte qaldı. Top tórtte VCF eSport, kak, 18 kill esabı menen. VCF eSport, júdá jaqsı, top tórtte. Top beste bolsa 95 Region, tórt kill ǵana, jigitler, úsh kill esabı menen. Top beste, top altıda bolsa Jaguar hám de Qızıl Chiden komandasları menen birge tórt kill esabı menen. Top altı, top jetide bolsa VIP Qanlıkól, eki kill, Aydostan, Akatsuki igrokları. Top beste, bes kill esabı menen top segizde. Usı altı kill, toǵızınshı orında. Top 10da bolsa Nukus Unity hám de Nukus Kibersport igrokları. Rinat, kak, bes kill esabı menen. Top 11de bolsa VCF eSport, nol kill. 13 Sport igrokı Miron, nol kill. 12-orında edi. 13-orında SP igrokı, nol kill. RS 14-orında, nol kill. Reno 15-orında, bir kill. KHZ Star, kak boy klan jigitleri. KHZ God, bir kill. 17-orında Pari. Bul Cezanıń ózi oynap otırıptı házirde, eki kill. 18-orında RX, ICF, kak, nol kill. 18-orında, 19-orında qarapayım Xarikin igrokı Quralbay, bir kill. 12201 igroklar 20-orında, nol kill. HP, Enix 21-orında, bir kill, Enix igrokları. TDM Safar 0 kill, Turan Boys igrokları, Doni Nurlan 23-orında, eki kill. Hero igrokları 24-orında, 0 kill, Ax igrokları. Igrokan deydi, ara jalǵız bolıwına qaramastan top 1 aldı. Keshegi kún как jaqsı zvezda edi, keshegi kún be edi, onnan aldınǵı kún be edi, jigitler jaqsı oyın kórsetken. Deydara, bir kill semen. Top 1. Bir ózi, молодец. Tak, VCF eSport igrok, arabskiy eń kóp kill qıla alǵan igrok eken, usı match ushın altı kill. Bo, VCF eSport igrok, eń jaqsı igrok. Deydara, eń aqırǵı kill iyesi. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam, Álibek. Amansızlar ma? Tak, brat, ashıń, tezirek kirip alayıq. Boldı, jigitler. Sizler de qollań, qollań, jigitler. Sizler de qollap taslań, qáne. Sizler de kúttirmeymiz. Jigitler. Tochka aytayın ba? Da, Telegramnan jáne kútemiz, jigitler. Sizler de qollań, qáne. 70 layk, jigitler. Hesh qanday ózgerissiz. Davay, 70 qılıp jiberemiz. Tak, há, jigitler. Druzya, tez-tezden qabıllatpız. Biraq Ronin, seni qabıllay almaymız. Tak. Birazdan qudaylardı kútetin balalar qayda, jigitler? Házir qayda? Tawıp alamız házir. Tak. Da, oynaymız, jigitler. Davay, 70 qılıp jibereyikshi, qáne, layklar sanın, jigitler. Oynap taslayıq, qáne. Tak, sizlerge. Házir ashıp beremen, jigitler. Tak, jigitler, kettik pe? Ya, brat, yaq, ashpaysań, yaq, anaw, mınaw, jigitler, как, kettik, baslap, baslap taslayıq. Da, ketiw kerek. Okay. Ay, sen hám, sen hám kúydirip tursań. Allo. Okay. Okay. Get ready. Okay. Ketti al. Tak, jigitler, kettik. Da, Alibek. Tússhi. Házir baslap taslaymız, jigitler. Чё за, ey? Kimler bar? Go, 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 jigitler, layk basıp, qollap jibereyik, qáne. 70 qılıp jibereyik, 80, 100. Ey, men sizlerge, jigitler, RP bergim kelip turıptı. 200 ge qashan jetemiz, jigitler? 200 laykqa jetkizeyik, 250, 300 ge hám jettik qoy waqtında. Davay, sizler menen birgemiz ǵoy, jigitler, barlıǵımız. Davay, men sizlerge RP bergim kelip tur, jigitler. 200 ge jeteyik, qáne. Jaqınlarımızǵa hám aytayıq. Davay, layklardı gúmbirletip jibereyik, jigitler. Birge, ya. RP kerek emes pe, jigitler? RP kerek adamǵa barıp jetsin, RP. 200 dana layk qılayıq, jigitler. 200 dana qashan jıynaymız layk? Hár 200 dana layk ushın bir RP, jigitler. Onıń beri jaǵına, o, jigitler, jaw kóp keter-aw. Bunday, Jasik, raxmet, aǵa. Mana, jigitler, sizlerge ID. Tak. Ekinshi match. Da, serьёзно, jigitler. RP bergim kelip turıptı, 200 dana layk jıynap taslayıq, qáne, barlıǵımız bir bolıp. Qansha waqıtta jıynay alamız, jigitler? Qansha waqıtta? Так. 35 игрok, júdá jaqsı. Так, 21, 22:40, ya, waqtı. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Maman, что там? Ya, waqıt jazıldı. Jigitler, layk ayamaymız al. Da, jigitler, ayamań da, jigitler. 200 dana layk bolsa, RP. Men de, jigitler, sizler ushın RP qoyaman, jigitler. Basqa jaqlarda nemiz kem. Sizler RP alıń, jigitler. Hár kúni bir RPdan utıp alıń. 200 danadan kem túsirmeseńizler, hár kúni, jigitler, strimde. Men sizlerge hár kúni RP berip otıraman, jigitler. Bir kún siz, bir kúni basqası, izbe-iz alıp otırasızlar. Bir ayda как 30 dana RP. Так, jigitler. Jaman emes, tuwrı ma? И потом 400 bolsańızlar, eki RPdan, jigitler. Hár 200 dana layk ushın bir RP. Basqa jaqtaǵılar, jigitler, 1000, yaǵnıy 1K ushın bir RP beredi ǵoy. Men sizlerge как juwap beremen. 200 dana layktan jıynasańızlar, men sizlerge bir RPdan beremen, jigitler. Hár 200 dana layk ushın bir RP sizlerge. Сразу. Sol ushın, jigitler, ne qasar ayap. Какой-то, jigitler, hesh zat ketpeydi ǵoy sizden. Brat, densawlıqlar qalay? Jaqsı. Что там, amansızlar ma? Так. Jasayıq. Mına, jáne taslayman sizlerge. ID, parol. И adasıp kettik mına jerde. Davay, búgin jete alamız ba, jigitler? 73, 200 bolsaq, сразу, jigitler. Сразу, сразу, сразу. RP. Bro, avamdı awıstırıp qoyıppan. Anambek, qáne, avańdı kóremiz házir. Sen avańnan qorqatın boldıq ózi. RGG Vans, Insane, Kefteme, Azik. Aha, RG, HR, SH, Hunterler. SS, Walkers, 95, VCF, Ax, VCF, aha. Так. Qarapayım Qarekeń. RGG, Drakula. VIP, RX, Ken, Han, XS, Qarapayım Qarekeń, KR, VCF, KK. Так, D. Danger ma? Dangerler. Бля, qoymay atır. Бля, bolmaydı da o. Sen. Да, terrorist, конкретный, inim, atıń inim ǵoy. Men seni ózim klanǵa alıp kelip, ózim klanımda eń aldı igroklar qılıp seni oynatıw niyetim bar edi. Как? Чуть-чуть, meniń idealımdaǵıday bolmay shıqtıń ǵoy. Inim. Mına qara, usı fotońa qara. Ózińdi óziń uyalasıń ba, uyalmaysıń ba? Mında men de solay eken, á? Boldı. Mına jerde súwretiń mınanday. Sol ushın meni keshir. Jáne sen kik qılam altınshı slotta. Sen специально qoyıpsań. Da, jigitler, davay, biraq uyalaman, biraq nege eken deydi, nege eken deydi. Mine, xalıq túsinip otırıptı, jigitler. Ne qılasıń onı onday qılıp? Onı men hámmene ózińe как óytip kóziń tarta berdim. Ya, úndemey qoyayın dedim. Neshe kún júrdim úndemey. Ya, terror. Bolmaydı ǵoy ol zat. Endi mına seniń sol zatıńa qarap waqıt ótkizgim kelip turǵan joq. Tak, jigitler. Házirde 74 layk. Búgin 200 qılıwımız kerek, jigitler. I love you, da, jigitler. Mında túsinip otırǵan birewler bar ǵoy. Ana, ópkelemeyseń, ya? Ana avatarkańdı joq qılsań. Nege ekenin awıstıra almaytın. Ya, bilmeymen endi. Ana, sen PUBGqa kirip shıq, inam. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Sunset, что там? Kórip atırsız ǵoy. Endi bilmeymen ǵoy. Sonda báribir shettegiler qarap otırıptı ǵoy. Men uyalaman da sonı. Sen bizlerden как qaraqalpaq kiberler menen birge frag oynap atsań, и bul jerde barlıq kóz adam qarap otırıptı kózi menen, eki kózi menen. Qarap otırǵan ózi gúna ǵoy. Brat, basla. 2 minut qaldı, jigitler. 2 minuttan baslaymız. Da, endi tuwrı boldı. Endi saǵan gápimiz joq, terror. Bilip tursań ǵoy, ózińdiki. Óziń ashıp qoyǵan. Boldı, áne. Óziń oynay ber, áne. Túsindiń, молодец, Enix. Aha. Wokes, Hunterler, SS Donater, K95, VCF, Ax, VCF, Hunterler, RS, QR, Nix, USA, TN, RGG, RX, RX, Ken, Han, H, DS. Tak, jigitler. Друзья, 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 qabıllay beremiz, qabıllay beremiz, jigitler. Mine, tez, tez. Друзья taslaǵan, taslaǵanıńız say, jigitler. Kelip turıptı. Qabıllap turmız, ya. 3 minut, 3 minut ne isteyjaqsıń sen? Inam, inam. Da, jigitler, bul jaqtan 40, 50, 60, 70, 100 qılıp jibereyik, qáne. Mına jaqta hám kontent meyker ózimizdiń qarapayım, ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası, jigitler. Strimde otırıptı. Sizlerdi qollaydı dep, jigitler. Ájelkov, ne boldı? Rıba, kóp komandalar jamanlap atır ǵoy. Qaysı jamanlap? Ájel, bizlerge kopeyka ǵoy. Kótere almay, kóre almay otırǵanlar bizlerge qızıq emes. Awıstırdım, sonda da shıǵarıp jiberdi. Há, seni, Inambek, shıǵarıp jiber degenge shıǵarıp jibergen ǵoy. Háy. Inambek, endi meni keshir. Sebebin aytqan joq edim ǵoy, mına jaqta ashıp atqan balalarǵa aytıp. Ájel, ana basqa komandalar strogo bolǵanda kótere almay atırıptı da, sol ǵoy. Inam, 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 boldı. Ke, sen men, sen bize menen как strim qarap otır endi, yaqshı. Ke, birge otırıp, komandalardı jamanlap otıramız, keyin birge. Bárshege áwmet, jigitler. Da, bul PUBG oynap otıramın, jigitler arasında oynayman. Men de. Biraq hár kim óziniń qolına kelgen zat qılǵan jaqsı ǵoy, durıs emes pe, jigitler? Da. Inambek, Inambek, родной братишкам dep júretin sen. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть tóbede júrsiń ǵoy sen. Sonı erterek, sonsha kúnde aytamız ǵoy, seksualnıy ne ekenin, yamasa Нарисованный foto bolsa, как kik qılamız dep. Biraq, biraq, úndemey. Что-то qabılıp qaldı usı oraza ayında, jigitler, shoshańlaysızlar. Qurı itibar tartıp qoyasızlar, jigitler. Kayf etip bir strim qılıp, как довольный qılıw kerek qoy búgin. Itibardı qurı tartıp boldıńlar. Tak. Adambek, от души deseń, aktivseń ǵoy, bilemen ǵoy, qanshadan beri. Biraq hámme zattı bileseń, hámme kriteriyalardı bileseń, biraq nege óziń XS qayttı deydi. XS qayttı ma? Всё, так, так. Mine, fight kóreyik qáne, jigitler. Gazik, 5 kill, Kef, tak, Titan. Kefte me? Qaysı komanda, qaysı? Atı ózi bilmey qaldıq qoy. Fans, Insane, Kefte me, Gazik. 10 kill. Jaqsı. Ha, Insane. Jáne. Человек-паук уже болды. Ya. Mına jaqqa qashıp ketken edi ǵoy. Tak, bul jaqta bizde RS igrokları fight kórseter me eken? Sigma, Tanjiro, Ilham, Riko, Xan igroklarına qarsı. Al, Xan, RS, DS. Tak. Júdá jaqsı. Xan, Xan, Xan. RS. Qaysı komanda kúshli? Da, salıstırıw, tak, jigitler, bir neshe márte toqnas kelgen joq. Birinshi toqnas kelip atırdı bul komandalar. Xan búgin kirip atırıptı i Xan óz dárejesin kórsetip, ekinshi orında qalǵan edi. RS bolsa keshegi kúni topovıy komandalardıń biri. Kóremiz. Házirgi oyınına qarap salıstırsaq boladı, keleshektegi qarsılas bolǵan jaǵdayda. Mına komanda kúsh, faytta jeńiw kúshi kóbirek degende. Ilham. Что за Herons, da? Minik penen oynadı. Sigma. Da, házirde RS te bir nok bar. Xan igroklar. Da, Herons. Minus bul jerde. Tak, Xan M23. Aqman, брат, нормально ma? Jaqsı ǵoy, amin. Что там? Sen iyt penen zat almay aldıq ǵoy. Qayda ketip qaldıń? RS. Tak, XHZ, Xan, Kan, Qońırat Esport, VCF Esport, Akatsuki, Furxan. Da, Boy, Paraboy, 95. Aha, bul jaqta Kasachi, VIP. Love Juldız, RX, 13, Sunshine, aha. Что за RGG? До конца dep tur ǵoy, jigitler. A, úyge bir kelip qalıp edi. Jańa basladım. Boldı, boldı. A, zıyan joq. TNT, Narkotik TM igrokları házirde. Kulak. Давай ma, jigitler? Sizler menen endigiden baslap ashıqsha, ya. Kulak bolsa kulak dep aytamız, ya. Aylandırıp aytpaymız esapta. Keyingi, как, ózińiz benen ózińiz, jigitler, biraq. Ózińiz keyingi общениeni и ne maqsette kullak boldı, o zatlarǵa aralaspaymız, jigitler. Kullak bolsa kullak boldı dep aytamız. Давай ma? A, Grot, что там, e, qasaǵıń tiydi. Qaysısı? Insane asıǵıp kiyatır ǵoy, asıǵıp. Qoyshı, Insane, bolmaydı ǵoy, búgin kirip alıp óytip qıdırǵan. Tita, Iroka, kepte me? Tak, Paraboy. Nik komanda 28 игрок. VCF. Jaqsı. Bul Ózbekstannıń interneti, jigitler. Tak, jáne, jigitler, jáne, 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 jáne RGG bul jerde. VCF Esport игрокlarına qarsı. Insane, Azik. Psix. Jasik, Furxan. Úshke úsh. Bul jerde kúshler tek. Da, Insane Jasikti nok qılıwda. Al, jáne de Furxan. Sız, ey. Azik. Aha, Psix. Kim nok? Insane nok. Al, kepte me? Da, minus. VCF Esport игрокları bul jerde júrisin toqtatıwǵa májbúr boldı. Hám de bul faytta jeńiske erisken RGG aqırına shekem bara ala ma? Bul jaqta akciya игрокları bayqap turǵan bolıw kerek ǵoy. Diydar, Twist, Saski. Tak. Feniks, da. Eras komandası игрокları da bar bul jerde. De, dım aytarlıqtay jaqın emes eken. KN, RS, RGG, Ax 95, KR, VIP, D. Hám de KR, Ryzen, KHZ, Z. God, Sunshine, Xan. Ну, молодец. Tak, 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 God, Sunshine, Xan. Ay, tak, Ayu, Hell, qanday mınaw, atı qanday, jigitler? Au, bir латинский, bir кириллский. Tórtinshi игрок, короче, minus bul jerde. VIP, Erkin. Da, VIP игрокlar da, jigitler, qaytpas qara игрокlarımızdan biri. Júdá ótlesip ketken. VIP mında ǵoy, VIP kórinbeydi. VIP bar ǵoy mında. VIP usı jerde ǵoy. Qalay VIP kórmey qala bereseń? Qalay ol VIPti kórmey qalasızlar, jigitler? Kónemes at ǵoy ol. VIP, Erkin. RS. Aha, 11 komanda. Top, jigitler, qaysı komandadan kúte alamız? Qaysı komanda top aladı degen úmittesiz, jigitler? Qaysı komandanıń qollawshıları kóp? Óz komandalarıńızǵa isenesizler me, jigitler? Sizler isenseńizler, именно sol komanda top один alıp kele aladı. Bul kóp márte kúzetilgen zat. Так. Mine, onıń bári, jigitler, minus. Tak, Hasachi. Haza Gold. Haza erkleri. Aha, okey. 95. Tak. Так, okey, 95 eSport. Qızıq oyın topta. Top 1 kim boldı? KN, Boy, RS, 95. Da, 95 jigitler. Подряд. Izbe-izlikte kirip kiyatır ǵoy. Donater ǵoy bular, 95 eSport. Ne zat joq bularda? Ne zat bar emes, ne zat joq dep soraw beriw kerek bularǵa. Max, 95. Серьёзно, 95 qutırıp atır jigitler. 95, Ax gruppları. Только granata menen joq bolıp ketti ǵoy. Da, men hayran qaldım jigitler, 95-tiń oyınına. 95-ler. Jaza, bul júris qurı bolmay ketti. Нормальный oyın kórsetiw kerek dep. Kelisip aldı ma deymen bular. KKZ gruppalarda bizdi hayran qaldırıp, oyın aqırına sheyin jetip kelip atırıptı. VIP gruppaları. Bir ózi, Erkin. Ózim oynamasam bolmadı dedi. Bul jaqta Abu Golsh. 95 region gruppaları qay jaqqa qaray fight islep atırıptı? RS gruppa, jalǵız. Jalǵız gúresedi RS ushın. Tanjiro. KXZ, bul jaqta KFT me? RGG komandası menen birge kirgen edi. Altı komandadan bir igrok. Да, так, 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 Ryzen. Maraz, tuwra tiyisip qoydı igrokqa. Tak. Erkin. KKZ igrokqa. Házirde. Nok. 95 igroklar da sál joqarıda eken, á? Barlıǵı usı jerge tıǵılısıp qaptı. Bes komanda. VIP penen KN ol jaqta. Al bir jerde úsh komanda bul jerde. KFT me, RGG igrok házirde minusqa ushıratıldı. Zonada. Hám zona jedi ǵoy onı. KKZ 95 bul jaqta, KN menen VIP bul jaqta. Kimde shans júdá joqarı? KN de, jigitler, KN. Qońırat eSport. Sake, Mars, Sultan, Make. Eki igrok. Ey, óz zonaǵa kire almaysızlar ǵoy. 95, davay, zonaǵa kiriw kerek. Ya, ózi az ǵana 120 metr eken. Oǵan da biyiklikten kiriw kerek. Da, bul jerge jigitler, bularǵa zonaǵa degen shans bar ma da? O jerde butik bar eken, butikke barıp jaylasadı. Tuwra. 95. Toqtaw kerek, o artıq júris, bul qáte júris. Bul jaqta VIP igrok Erkin. Texnichnıy, hesh kim joq pa dep kórip keliwde. Bul jaqta KXZ. Aha, 95 da tuwrı júris qılǵan uqsaydı. Sebebi bul júrisi menen, tak, KXZ igroklarınıń jolın jawıp tasladı. Da, IQ kúshli eken, biraq oyında soǵan jarasa bolmadı, 95. Jańaǵı tóbemiz ǵoy, jigitler. Abu, jer kúshler teń, eki komanda 3-ke 3 edi degen menen, eki komanda bir-bir noktan bar. 2-2 endi. Jáne azaydı 95 igrokları. Al, sher ǵana qaldı 95 ushın. Tolıq sharayat bar, KKZ igrokları восстановление bolıw ushın. Xan, Gold, Sunshine. Sher. Aha. Xan, VIP, 95, KKZ. Tórt komanda. KKZ trio, Xan duo, VIP penen 95 igrokları jalǵız solo igroklardan. Xan chempion. Da, 95 igrokqa sher. Aha. Lenik, kraska, Lenik. 316. Qutırıp atır ǵoy, sher jalǵız bolıwına qaramastan. Ózim alaman dep tur ǵoy toptı. Jılza, KKZ. Oyınshılar sanı azayıwda KKZ da ya. Kóz tiyip qaldı. KN. Sáke, Mars. Tórt kill. Da, tórt komanda hám, jigitler. Tórt komandada hám top alıw ushın gúres bar. Sher. Maras. Gold, ha, sher. Tak. Yax. VIP, KN, sher. Aha. I, jaqsı, VIP igrok jalǵız. Aha, Mars bul jerden nok etildi degen menen Sáke ala aldı. Bul jaqta sher. Joldıń ar jaǵı, beri jaǵı bolıp atır ǵoy. Tak. Tak, tak, tak. Sher. Da, 95 igrokqa házirde. Jáne Qońırat esport igrokqa nok bolıwda. Temir eken, biraq KN igroklardıń janı. Da, 95 sher. 95 ushın, jigitler. Top aldı, al. Alıwı múmkin dep edik. Múmkin emes, múmkin zattı qılıp jiberdi ǵoy. Так, bizde 95 eSport aqır-aqıbet top 1 aldı. Top 1. Так, 9 kill menen 95 eSport. Hám de Kungrat eSport 7 kill, top 2. Jaqsı, Sake 5 kill. Да, VPS, VIP Qanlıkól 1 kill menen. Top 3, bir ózi, молодец. KHZ Gold, Khan, IM. HK Sunshine, top 4-te. 3 kill. Aha. Top 5-te RGG. 17 kill. RGG top 5-te. Aha, Qarapayım Hurricane top 6-da 3 kill. RS 5 kill. Да, top 7-de. Top 8-de usı Shutnik Rocco Paraboy. Так, Shutnik usı Rocco 1 kill. Akatsuki top 9-da 3 kill. Так, 2 kill menen Ruslan, Kasachi 1 kill. Ali Hurricane 0. PCF top 12-de 1 kill. RX, так, 6 kill. Top 13-te, top 14-te Hani Rukara 1 kill. PCF eSport. Arabskiy, Sheikh, King 0 kill. Как, Next 2 kill. Hero Azul 1 kill. Next Ilham DBK 2 kill. Dracula 2 kill. Ax top 20-da 1 kill. Hunterler top 21-de 0. Hunterler top 22-de 0 kill. 95 region igrokları. Да, Sherdiń jaqsı oynawı esabına 9 kill menen top 1. RG Azik, RG igrok, eń kóp kill alǵan igrok, 9 kill. KHZ eń jaqsı igrok. Oho, 95 Sher. Yaqı kill alıp, komandasın top 1 alıp bere aldı. Достойный igrok eken Sher, молодец. Так. Qalaysań, Alaq, bolay qalay, ja? Házir shaqıraman. Tak, jigitler. Tak. Házir Erangel ashıladı. Onı kórshi. Tak, jigitler. Chit, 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 chit kóp. Жалоба kóp. Жалоба kóp. Beka, ayt. Balalardı kúttirmeyik, ya. Umıtıp kettim ǵoy deymen, a? Ol ID parol aytıwdı. Da, temamızda. Házir aytıw kerek edi. Ha, boldı. Mında keldi, jigitler. 917 41 90. As bolsın, raxmet. Ash bolıp qaldım, jigitler. Farxad. Kúydirip tursań. Tak. Tak, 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 tak. Kiremiz, jigitler. ID, parol taslandı. Fong, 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 sen keldiń. Kórdik. Kiremiz. Tak. Tak. Komandalardıń teńgeleriniń súwretleriniń qasına kiriw ushın turnir kirip, toqtap tur. Endi komandalardıń teńgeleriniń súwretleriniń qasına kiriw ushın turnir oynaw kerek pa, jigitler? Yaq, turnir emes, jigitler. Aktiv. Bizlerge hesh qanday ne qılmaytuǵın. Ne desem boladı? Bizlerge olardıń oyın dárejesinen kerek emes. Главное, sıylaslıq bul. Aktiv bolıp atırǵan komandalardiki turıptı bul ǵana. Ózi úsh komanda ma, tórt komanda tur? Ózi úsh komanda tur. Menimshe, 95, TX hám de VCF komandalar turıptı, jigitler. Tek aktiv turadı, jigitler. Bul ǵana. Terror shıǵarma. Terror shıqpaydı, jigitler. Arqayın bola ber. Anambek, arqayın oyna búgin. Sen oyna. Basqa oynamasam. Как? Da. Quwraw ma? Aha. Tak, komandalar. Tak, taza komandalardı qosıw kerek. Kimlerdi qossam eken, ya? Bizlerde aktiv bolıp atqan, до конца aktiv bolıp atqan, házirde Akstiki qosamız, yaqshı. Taǵı kim bar? Aks qosamız házirge. Da, Aks qostıq. Jáne kim bar, jigitler, á? Ánerge aktiv komandalardan. Kim bar, kim bar, kim bar, kim bar, kim bar? Aha, KKS, NKS, NT, 0, TB, KXR, RK. KS, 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 KS te tek eki igrok bar, soǵan qosa almayman, jigitler, sol ushın. Ya. KN, RS, RS, maǵan neden salsań, avatardan salsań, jigitler, RS. RS kerek. KN-dikin qosa alamız, biraq KN. KN-diki, KN-ım, jigitler, maǵan как neńiz taslań. Сразу qosıp jiberemen, jigitler. KN, KN, jigitler, KN. RS, RS, hay, RS ke ne kerek? RS tiń, qáne, avatarkańız bar ma? Taslań, jigitler. Maǵan taslap jiberiń, RS. RS-tikin ózim tawıp alaman. Tak. Tak. VIP-ti qossaq, VIP te aktiv. FS, tak. Ja, RS kanal joq qoy. Qalay? Da, RS. Toǵız igrok. Júdá jaqsı. Da, 13:37. Xer, Enix, Boss, Bas, aha. KHZ, VIP, KHZ kilt alajaq. Rix, KN, RS, TDM, Xer, TB, 95, 13:37, Ax, Xanterler, VCF, Dur, USA, aha. Júdá jaqsı. Tak. Hesh zat qatqan joq pa, jigitler? Qatqan joq. Mine. Men sizlerge Kayan qayda? Da, Kayan mında. Da, Kayan barlıǵı qoyıldı. Туда, что там? Da, oyın baslandı, jigitler. Da, Eras, Eras qashshan qoyıppan. Так, kimlerde fight? Hunterler, TDM. Ol jaqta MR, KHZ. MR Gusto. Bizde taza igrok. KHZ igroklarına qarsı fight isleyjaq. Ya, KHZ. Má, bizler barmız, jigitler. RS. RS. Tanjiro, Sigma, Ilham, Riko, RS komandası igrokları. Aha, ol jaqta Hunterlerge qarsı Danger, Enix, Qarapayım Qarkeń, Fari, Zaksoy, Ali. Júdá jaqsı. Hunterler. Zaksoy. ECF. Aha. Temaza. Júdá men keldim ǵoy dep tur. ECF bayqaǵan joq. Da, endi jaylastı. Fo, minus. Ózine kerekli killin aldı. Aydı ǵoy, kóresiz bul jerde. Siyasat. Fari, Hender hám de Zaksa. Tórt igrok. Full, tórt kill. 13 komanda. KHZ igrokları. Sunshine, Gold, Xan, Juldız. Так, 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 так. Boldı. Bizge aldınǵı oyınnıń ortasında info kelgen edi. Kóremiz. Ol ras pa? Usa, Boy, Roko. 95 igrokları. Aldınǵı oyınımızda topovıy nátiyje kórsetken. ECF. Shayx. Так, VCR. Cel. Aha. Дымовой jol. Bul jaqta Shayx. Так, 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 так. Hunter. Bul faytta jeńiske eristi, biraq Ceza jalǵız ǵoy. Ol jaqta VCF igroklar basıp taslawǵa boladı. Cezada. Olar emes shıǵar, qalayda. Так. Ne? Ceza, Fari. Jaqsı juplıq. Ay, VCF penen jigitler. 95, VCF penen Hunterlerden artıq bir-birine qarsı kelgen komandalar joq shıǵar, ya. Usı oyınlarımız baslanǵannan beri qarsı keledi. Aha, Qudayım. Igroklar Zafar. Walkers. Bul jaqta. Xanterler, jigitler, как oylanbay ortaǵa kirip ketti ǵoy. Gatkanı iyelewde. Как центр Xanterlerdiki. Joqarı jaq 95lerdiki. И чё за, ey, Jagger. Tórtke alǵan bul komanda. Hám de Xanterler bularǵa takas isledi. Ender. 22-komanda Xanterler fight isleyjaq. Cezar. Da, Xanterler. Epledi. Biraq Cezar minus. RS, KKZ igroklar da bar. Fari. RS. Da, 0506 ASU, toǵız komanda, 23 igrok. Ya, bul faytta RS komandalıq oyın esabına 5 kill menen top. Tak, temaza. Да, парень. A, jastaǵı. Pari bul tez, tez bul pari. A, búgin orınlar almastı aytpaqshı. Áytewir, pari qıyamet oynap ketti deymen. Tak, 7. 13 kill. Xanterlerde. Fari. Bul Fari degen seza. Tak, paraboy. Aha, Xanteler. Так, Tiyamazaǵa qarsı. Fari 10 kill, jigitler. Focus 4, Zaxsoy 5, ol Fari degen Cezanıń ózi 19 kill. Так, komanda esabında 21. Tiyamaza. Bálkim Tiyamazadan top kóremiz. Jalǵız bolsa hám qollap otır, ya, jigitler. Aha. Okey, smok. Fari. Да, jigitler, sózsiz Fari ol eń kóp kill qıla alǵan igrok. Okes, Xander 4 kill, Zaxsoy 5, Fari 11, Ceza 2. 22 kill, jaman emes, Xanteler. Top 1 aqır-aqıbet. Baron Tiyamaza 1 kill, top 2-de, 0506 Asu 1 kill menen úshinshi orında, solay bolıwına qaramastan. Так, RS igroka top 4-te, igrokları. 7 kill, 95 Region, 1 kill, Keyden. Aha. Usı igrokları. 0 kill top 6-da, top 7-de TDM igrok Zafar 0. KN, Kunrat Esport, top 8-de 1 kill, Marsan, KKS 5 kill. Aks Akatsuki top 10-da 0 kill. Dark, R, как 5 kill. RPM Hurricane 1 kill. DCF Esport top 13-te 0 kill. NX QR D 0 kill. MR Gusta 0 0. 1337 Wait 0 kill. BP igrokları 1 kill. Turan Boys. Doni 4. 1337. Так, BK 0 kill. Aha, Boss 0. RX Fanatic 0. TH Hanzo. Igroki 0 kill. Так, Xanteler, jigitler, top 1. Furxat tezirek jeńis. Jigitler. Серьёзно, jigitler. Tórtinshi match, 00:15, 12-de 15 minut ótti, jigitler. Ele, biraq oynaymız deytindey waqıt bar edi. Waqıt bar, biraq qollaw joq, jigitler. Bilmeymen, bilmeymen, bir qaraqalpaq degenge, jigitler. Bir-birińizdi qollamaysızlar ulıwma. Negedur. Xanteler. Как 22 mıń top 1. Fari, yaǵnıy Ceza, 11 kill, eń kóp kill qılǵan igrok. Zaksu eń jaqsı igrok. Fari eń aqırı kill alıp, top 1 alıp bere aldı. Да, jigitler, men ózim как narazıman. Sizlerden qollamaysızlar. Да, Farxat, sen bar, и basqası bar. Qollap otırsızlar. Просто так. Basqalar qur qarap otıra beredi, bilmeymen negedur. Ózimizdiki ǵoy, jigitler, kep báribir ana ózbekskiy kontent meyker bir kelispey qalǵan zatlarǵa hám basıp otırsızlar ǵoy. Bir mánili ózimizdikine basqanda ne qıladı sonı? Yaq, ol laykta turǵan insan joq, jigitler. Laykta qáte, qánekey, наоборот, alıp taslań, kerek emes layk. Просто qollap otırman chatqa. Sonsha balalar oynap otır ǵoy, jigitler. Da, jigitler, в основном da qollamasańızlar, Prag ol turnirge tayarlıq deydi. Sizlerde normalnıy komandalar kóbeyiwi kerek bolıp turıptı. Sol ushın háreket etemiz, jigitler. Turnir ol turnir. Бесплатный qılıwǵa hám tayınbız, jigitler, даже. Давайте qollayıq, jigitler, bir-birimizdi. Ya turnirge tayınbız, ya qollawǵa tayın emespiz, jigitler. Да, Самат. Áy, Jager, ey, meni sıyla dep ne qılasızlar? Men sizler ushın xızmet etemen, jigitler. Ózimiz igroklarımızdı qollańlar, jigitler. Meni ne qılasızlar sıyla dep? A men de sizlerdey igrokpan, jigitler. Men de sizlerdey, как, sizler ushın qolımnan kelgenin isleymen. Kommentatorman, jigitler. Titul как богатый bolıp kórinedi. Biziń богатый mında ǵoy, jigitler. Da, qaraqalpaq sıyla, astırım Álibek Game. Da. Tiyamaza, от души qollap atırsıń, Tiyamaza, Farxat, Álibek, от души oyın basınan beri aktiv, Zaman. Именно sizlerge от души raxmet, jigitler. Так, jigitler, erteń boladı. Quday qálese, dawamı. Búginge tawsıldı. Xosh, saw bolıńlar. От души, от души raxmet, jigitler. Baqana jegen bolǵan bárshege.